tips bagaimana cara mengatasi merpati yang ngap-ngapan disertai ngorok. Oke teman-teman, tonton video ini sampai selesai dan jangan lupa untuk subscribe channel ini supaya channel ini lebih bermanfaat. Oke teman-teman, kita lihat yuk videonya. Oke teman-teman, di sini itu saya akan mengatasi merpati saya yang ngorok atau ngap-ngapan juga teman-teman. Itu ini merpati teman-teman, itu merpatinya ngap-ngapan. Ini itu merpati saya, merpati masih pik, baru 3 bulan. Itu ini merpati pot. Itu di sini saya mengobatinya pakai obat Doxyvet teman-teman. Untuk belinya yaitu saya di tempat biasa, di tempat penjual merpati dengan harga murah meriah 4.000. Langsung saja teman-teman kita obati merpatinya. Ya teman-teman, di sini saya sudah menyiapkan airnya. Di sini saya taburkan secukupnya saja, yang penting air ini berubah menjadi kuning. Nah, udah terlihat kuning teman-teman. Itu langsung saja kita sepet merpati ini. Itu untuk pengobatannya. Itu dengan ukuran 5 mili. Oke teman-teman, kita langsung sepet merpatinya. Oke teman-teman, udah selesai. Untuk melakukannya yaitu sehari itu 2 kali, pagi dan sore hari teman-teman. Oke teman-teman, mungkin itu saja video dari saya. Semoga video ini bermanfaat teman-teman. Oke teman-teman, mungkin sudah. See you.